Identity, ça va être très pratique pour certaines applications qui vont avoir besoin de générer un auto-incrément d'une ligne dans une table pour éventuellement trouver où se trouve cette ligne lors d'une recherche. Donc c'est quelque chose qu'on voit assez fréquemment sur des tables, hein, que ce soit sur PostgreSQL. Donc l'auto-incrément aussi, c'est pas mal pour les perfs, surtout sur SQL Server où je suis un grand fan des identity, où on met généralement un petit index cluster dessus et on y est pas mal au niveau pair dessus. Donc l'identity, c'est quand même très pratique, tant si bien qu'au niveau de la perf qu'au niveau aussi applicatif. Donc sachez que ça existe et je vais vous faire un petit exemple. Donc c'est introduit à partir de PostgreSQL version 10. Donc qui a intégré une nouvelle fonctionnalité appelée Generated as Identity. Vous avez vu, mon anglais est parfait. D'accord, donc ça va bien sûr attribuer automatiquement une valeur unique à une colonne. Donc c'est de type small int, hein, de type entier, int ou big int. Ok, je vais faire une petite démo. Allez, je crée une table. Donc là je crée mon identity. Donc je suis sur la colonne color ID et je vais faire generated always as identity. Donc là je crée un ID, un colonne en ID avec un identity. Donc j'ai déjà créé, j'insère une valeur. Ok, donc là j'ai l'auto-incrément ici qui s'est mis par défaut. 1. Donc, vous voyez ici, je ne l'ai pas introduit dans mon select. Hein. J'ai mis juste valeur rouge. Et le 1, ici, en auto-incrément, avec l'identity, c'est déjà créé. Ok, par défaut, il est créé A1. Donc si j'essaie d'insérer une valeur en dur, donc j'essaie de mettre 2, green, donc là on ne peut pas. Il dit la colonne ID est une colonne identity, définie comme generated always. Donc il faut utiliser la fonction overriding system value pour surcharger. Alors, on va surcharger comme il dit. Alors, on va insert into overriding system value, value 2. Donc on va forcer là la valeur 2. Et que donne le select? Eh bien, on a bien la valeur 2 ici. D'accord? On supprime la table. Et il y a aussi generated by default as identity. Donc je vais vous montrer ce que c'est. Donc je crée la table avec la syntaxe ici. C'est à peu près la même que identity, hein, celle qu'on a vue avant, generated by default. Donc j'insère une valeur basique, white. Donc là j'ai le 1. Et si j'insère une valeur en la forçant, ici je n'ai pas d'erreur. Parce que j'ai mis, que tu peux me forcer à mettre une valeur 2, parce que j'ai mis cette colonne. Generated by default. Donc là ça retourne pas en erreur. D'accord? Donc là la couleur, on voit bien qu'il y a la couleur 2. On resupprime la table et aussi, pour finir, on peut modifier le pas d'incrément. Donc au lieu de démarrer à 1, on peut démarrer à 10. Donc generated by default as identity, donc on met démarre à 10 et un incrément de 10. D'accord? Je peux mettre un incrément de 20, 30, 40, ce que je veux. Hein. Donc j'ai créé la table et si j'insère une valeur, la valeur orange, vous l'aurez compris, ici j'ai la valeur 10. Et si j'insère une autre couleur, purple, là j'ai bien 10 et 20. Donc j'ai un incrément de 10 à chaque insertion sur la table en identity.